Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus nyob rau lub qab ntuj khwb no. Kuv tau hnov coob leej coob tus thiab tau tham uas tham lo lus txog hais tias mus ua qoob ua loo na yom, mus ua qoob ua loo cog zaub cog nplej cog ub cog no na yom, cog ub cog no es yog vim li cas es yuav muaj kab txo tag npaum li. Tej zaub tej ub tej no los yeej cog tsis tau noj, cog tsis tau li, yeej tsis tau noj li. Tej nplej los ib yam nkaus, tej qoob tej loo txhua tsav txhua yam ces muaj kab noj heev. Ces lo lus no hais tias qhov vim muaj kab noj no yog vim li cas? Muaj coob leej coob tus tau hais rau kuv hnov thiab lawv kuj, kuv pom kiag ntawm qhov muag los yeej cog tsis tau noj li, yog vim li cas? Ces yog li ntawd kuv xav hais rau peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus hais tias cov uas nws ua qoob ua loo ua liaj ua teb ua ua no xiam laj xiam xwm dab tsi los puam chawj, muaj qee tus nws yeej coj zoo. Qhov no yeej muab hais kiag piv txwv hais tias tsis txaus ntseeg los yuav tau ntseeg, thiab kuv yuav tsis yuam leej twg kom los ntseeg kuv, tab sis kuv yeej paub thiab kuv yeej pom kiag ntawm qhov muag los lawm. Thiab tsis tas ntawd kuv yeej siv los mus rau kuv lub cuab lub yig. Leej twg yuav ntseeg los ho ntseeg, tsis ntseeg los puam chawj. Muaj tej txhia tib neeg los yog tej tug los yog tej yim neeg, lawv yog ib co neeg uas coj kev cai dab qhuas Hmoob los yog kev cai dab qhuas Los Tsuas los yog coj kev cai dab qhuas ntawm tus Tswv Yexus ntuj uas Vajtswv Yexus ntawd los muaj. Tab sis nco qab ntsoov hais tias yus yuav ua qoob ua loo dab tsi yuav tsum tau thov luag. Koj yuav thov luag kom lawv los mus pab koj tej qoob tej loo cog me ub me no tej txhia laj txhia xwm tej. Lawv los roos lawv los tiv thaiv tej me kab me ntsaum me ub me no thiaj li tsis noj thiaj li tsis txo moj. Ho yog koj cia li tsis quav ntsej dab tsi kiag li ces koj muab cog tag nrho es pom rau hauv xwb ces koj tsis thov dab tsi ces koj tsis thov ntawm tej kev cai los yog muab hais los hais tias ciam teb ciam av tsis hais nyob rau qhov twg nws muaj tswv teb tswv chaw, nws muaj dab zos tib si. Koj tsis hwm lawv ces lawv kuj tsis pab koj, lawv kuj tsis pub rau koj noj, tsis pub rau koj haus thiab. Yog koj hwm lawv, koj pub rau lawv noj lawv haus lawm, lawv yuav pab koj, lawv yuav txhawb koj kom koj tau noj tau haus tib yam nkaus mog ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob. Yog li ntawd muaj ib txhia lawv tsis nyiam hwm rau tej yam uas tsis txaus ntseeg no. Lawv mus cog qoob cog loo cog txiav laj txiav xwm los yeej cog xyoo twg los yeej tsis tau noj vim muaj kab muaj ub muaj no txo. Twb tsis hais cog nplej, cog nyuag zaub xwb los tej niag kab no tej los nim txo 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 noj tshuav kiag hauv paus xwb. Ces yog li ntawd vim yog lawv tseem tshuav qhov ntawd, tsis yog hais tias lawv yog ib tug neeg tsis zoo es yuav thiaj li tsis zoo li ntawd. Txhua leej txhua tus yeej yog neeg zoo tag nrho, tab sis nyob ntawm yus txawj siv, yus txawj mus ua noj ua haus, yus txawj pub rau luag noj luag haus. Tsis yog tias yuav mus pub rau tej neeg noj. Tej tswv teb tswv chaw no nws yeej muaj, nws yeej yuav paub noj paub haus ib yam nkaus thiab. Yog li ntawd muab hais kiag yooj yooj yim hais tias koj cog zaub no xav yom, koj cog zaub koj xav kom koj cov zaub zoo, ces thaj tsam uas koj nyob ntawd koj yuav tsum pub rau lawv noj lawv haus xws li hais tias ua tau ib qho mov, ib pluag zaub pluag mov loj loj ces koj yuav tsum pub, muab ib qho mov, tas muab ib qho mov, mov nplaum los tau, mov txua los tau, ua peb diav los yog peb muab nws nyem nyem ua peb thooj, ces koj mam li muab rau lawv noj hais tias kom lawv los pab koj, txhawb koj tej qoob tej loo, txhawb koj lub cuab lub yig, koj pub rau noj rau haus li ntawd. Ces qhov no ces yog ib qho koob hmoov zoo los ntawm lawv nawb mog. Es cov tsis tau paub los ho kawm mus siv, cov paub los haj yam zoo. Es qhov no yog qhov kuv cov lus qhia rau nej li ntawd, kuv cov zaub nyuam qhuav loj xwb, cog tau ob thiv no xwb twb loj loj lawm vim yog kuv txawj pub rau noj rau haus, hlub luag, luag hlub yus, ces yus cog ub cog no los yus thiaj tau raws li siab xav mog. Ces yog li ntawd txawm koj tsis hu rau tus txiaj tsis chaw los koj hu kom tus cov uas yam kev cai uas koj ntseeg ntawd los pab xwb los yeej yog ib qho zoo lawm thiab. Ces tej qoob tej loo los ib yam nkaus, yus yuav tau hu rau luag kom luag los pab yus txhawb yus thiab yus thiaj li tau noj tau haus mog. Kuv muaj lus li no xwb, xav hais tias hais me xwb los sawv daws yuav nkag siab ntau. Yog li ntawd peb mam sib ntsib dua.